Rwngswrwngnairokni chobao hor chwngkha Bangladesh. Patimungno tongkwchang khlainani bagwi hakotor rwgwi curfew lagu kha Bangladesh haphang. O jorao Bangladesh tei Bharat haphangni chubachu bai Agartala akhurani ari twi khe chasalo 43 medical rwngswrwngnairokno Bharoto tubujakha. Abono karwibo dalbidalni ICP ni bisingtwi Bharoto phaikha kwbangma rwngswrwngnairok. Thangnai salnwibo 150 rwngswrwngnai swrwngnaijwksongno Bharoto kiphilwi tubujakha. Chasalo koktwma thumnairokni bwskango phaiwi abo hai kheno sakha BSF ni DIG Rajiv Agnihotri. Aboni yagulo bo teibo sakha, Bangladesh o hor chwngmani bagwi dalbidalni ICP ni bisingtwi Bharoto kiphilwi tongo borok. Phainai rwngswrwngnai tei swrwngnaijwksongno BSF ni bwkhaktwi jotono sepsap rijagwi tongo hwnwi sakha bo. Aboni logio ario kwrak naikolmung tonwi tongo BSF. Rwngswrwngnai tei swrwngnaijwksongno joto chubachu khlaijaknai tei Border Guard Bangladesh ni officer rok bai koklam salaiwi mokol kaisonjagwi tongo. वर्तमान में जो बांग्लादेश में जो परिस्थितियां हैं, उनके कारण जो ये इंडियन स्टूडेंट्स जो बांग्लादेश में पढ़ रहे हैं डिफरेंट कॉलेजेस में, वो वापस आ रहे हैं डिफरेंट आईसीपीज से। और इसी प्रोसेस में कल और आज को अगर हम देखें तो यहाँ त्रिपुरा की जो आईसीपीज और इस पे लगभग 150 के आसपास स्टूडेंट्स अभी तक आ चुके हैं और भी स्टूडेंट्स के आने की संभावना है। और जो बीएसएफ के सीनियर ऑफिसर्स भी बीजीबी ऑफिसर्स के साथ रेगुलर कांटेक्ट में है, उनकी सुरक्षित वापसी को सुनिश्चित करने के लिए। और बीएसएफ भी ये इंश्योर कर रही है कि वो आएँ और उसके बाद में अपने घर वापसी उनकी सुरक्षित तरीके से हो सके। धन्यवाद। Sir, your good name and your designation, sir. मेरा नाम राजीव अग्निहोत्री है और मैं DIG sector headquarter BSF Gokul में रहता हूँ। Thanks. A salo Agartala akhura ari twi Bharoto kiphilnai Chandigarh ni khoroksa medical rwngswrwngnai sakha, Bangladesh ni situation no nugwi Indian Embassy rok bai kok salaiwi Bharoto kiphilnani bagwi koikha borok. Abo hai kheno Bangladesh haphang tei Bharat haphangni chubachu bai rwngswrwngnai swrwngnaijwksongno safety ni bisingtwi Bharoto kiphilwi tubunani bagwi yapri naharjakha. Shivansh, शिवांश घई। आप बांग्लादेश में क्या करते हो? I am a student in Bangladesh. मैं second year में हूँ, मैं एमबीबीएस कर रहा हूँ। वहाँ पे क्या प्रॉब्लम होता है बांग्लादेश? ब्राह्मणबाड़िया में as such protest चल रहे थे, सो एंड तो we weren't feeling safe, तो हमने एम्बेसी से रिक्वेस्ट करी, so and they sent their persons over there, तो उन्होंने एस्कॉर्ट करा हमें यहाँ तक, स्पेशली बीएसएफ ने, इंडियन बीएसएफ ने। सो बीएसएफ को बहुत ज़्यादा thank you हमारी तरफ से, because they provided us with food and everything. And जैसे लाइक कुछ बच्चों का like visa problem थी, तो उन्होंने वो भी, उसमें भी हेल्प करी, तो we would like to thank them, like. Bangladesh के इंटरनेट और फ़ोन का हालत क्या है? इंटरनेट और फ़ोन नहीं लग रहा था बांग्लादेश में, तो वो लाइक हमें लाइक फ़ोन्स लग रहे थे, वो भी सिर्फ लोकल फ़ोन्स लग रहे थे, उससे ज़्यादा नहीं। अच्छा, और कर्फ्यू चल रहा है क्या? हाँ, कर्फ्यू चल रहा है, हमारे वाली साइड पे भी कर्फ्यू चल रहा है। कितना दिन चलेगा वो कोई? ऐसा एज सच कुछ आइडिया नहीं है, because internet नहीं चल रहा है, तो हमें कुछ आइडिया नहीं है। Bureau Report, Kok Khorang.